Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-euq mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maqnarhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nawq-euq uqmov ngaq-anr bi jawrlar, uvlanr lar, huiqdui dui-eu nawq-euq baoq nae jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer puq-ir nga. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqluf-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Yeqsur lafkhoer ngaq-euq saflar navma, nuima saflar nawq-anr taef-a naeq ma. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-ir nga. Jeqzaq laer bawlar ngae nga. Miqyaer jawrgar zawle-awr jawrle, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-ir nga. Miqyaer-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf lafkhoer ngar noeqtmq khar za-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Ngaq-anr kakhof-eu jeq hawr-eu, ngaq-euq myavpyawq narmaer Miqyaer lafkhoer jav-eu mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq hawr-eu, ngaq-euq zifduq logur mae. Ngaq-euq tsawrhaq deuq-or, Miqyaer-anr aqmyanluf ghoe-awq. Nawmaf-euq shaqzanq dawqtawvluf aqyawf-anr dzawrnaeq-awq. Aqyawf-aq, aqdui-euq ghoeduq mae. Baoq aer-eu jeq-aq, aqyawf-euq ma laer Miqyaer aer gar, ngar ghawqmya pov yagaq haw-euq ma. Aqyawf-euq ghoer-eu gaq-eu jeq maqtsaevler laer aer gar, ngar yagaq haw-euq ma. Sanqpaq Miqyaer-or, tsawrhaq yawqghaq navluf yawqha nae kharmr kharshar taq-euq lof-aer, nawr lafsawq bifnaeq-awq. Yeqsur lafkhoer saqlaq naqma, nuima saqlaq nawq-anr taef-a naeq ma. Uqjeq dzar laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nar taef nya. Uqjeq dzar laer bawlar ngae nar, Miqyaer jawrgar zanqler-awr jawrler, yawqjeq nar khoertav uvlanr Sanqpaq, nawq Miqyaer pyeuf-eu nar taef nya. Miqyaer ngaq-anr kakhof le gar, ngar or-awr dawqmuiq-eu ma. Aqyawf-anr taef-aer ngar ghoe-eu ma. Aqyawf taef-aer ngaq-anr hawpir-awr kakhof naeqlaf-euq mae. Aqyawf-aq, ngaq-euq ghoeduq logur mae. Aqcawq ngaq-anr guir maqdeuv ghaq nya-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nymq-mr tiqkhaeq nawmaf naeq-aer tanqpuq lar-awr, guiqlanq dawq par jamaeq naeq ma. Yawqghaq navluf, yawmuiq jawrshar dov-awr, jawrshar ya nuisar of-awr, jawr-awr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq khar dovlar ngae, yawqpov navluf maqbi smq-ir ni narhaq luf mae laer noeqtmq luf ma de. Guiqlanq huiqma de. Miqyaer-euq guiqlanq nawq-euq nymrjir khoertav byanle-awr, nuisar of jawrshar yani mr yadzaq khawf yadawr ni guiqlanq yale taef-a de. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu guiqlanq dawq-aq, Miqyaer nawq-anr bae-euq jeq-aq, aqjeq-euq gharduq baetaq-awr bidaef bijawr naeqlaf-eu ta. Miqyaer nawq-anr aqjeq noeqtmq luf ta laer maeqnaeq ma. Miqyaer aqdui-anr bae-euq-aq, aqyawf-euq kuirlaf bigeuf-eu, aqyawf-euq gar bimr-eu, aqyawf-anr uqduq bitanq-awr, aqyawf-anr bijaceuq biciqhuiq biciqmanr-awr, aqyawf-euq dawqpae bijawr-eu laer aqdui-anr noeqtmq-awr baetaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr yawmuiq-aer sharnoeq sher. Nawr cawq shar baw-awr yaq bijawr le-eu aqjeq-euq gharduq noeqtmq-awr bijawr le te. Tsawrmawq mawqle-awr, maqmr maqjaq maqkhawf maqdawr coer ngae, yawqha-anr bimr cu-eu gharduq laer noeqtmq-eu maqngeur laq. Miqyaer khawf teugar dur mae. Aqyawf noeqtmq duq maqjav lawnmr-aq, aqdui tsawrhaqzaq-anr maqbaetaq-a. Yawbav yawhuiq tser yawnyir yaef lafkhoer, yawbav aer-eu, Nawq-euq aqlaf nae ngaq-anr taev-awr, nawq-euq aqlaf nae ngaq-anr parlav cawv-eu mae. Nawr ngaq-anr shaqjaev yur-awr taev-euq gar noeqkeuv sher. Shaqjaev parbi pyeuf-ir-eu laer nawr ngaq-anr nyaef meur nyaef loer-eu ghae te lor. Ngar tsawrhaq pyeuflarni, nawr ngaq da-anr guiqlanq bif-awr, ngaqma-euq uqma lafkhoer bibymq huiq-eu maqngeur lor. Ngaq-euq ghawrmawr-anr shaqyoeq khawr-eu shaqguq nae nawr mawrkawr kawr-awr, shaqjir khawr-eu bavkhov nae tawv ghoeq-eu mae. Nawr ngaq-anr daef-eu saflar bifnaeq laf-awr, maqcaevler ni gaq-euq uqtaf, nawr bosav hawpir-eu lafkhoer, nawr ngaq-anr yawdaef bidaef naeqlaf-eu mae laer Yawbav aer-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 43 21 lafkhoer heulof-aer paraer taq-euq mae. Sanqpaq Miqyaer-aq, bae-euq yawsanr khawr-eu kakhof-eu yawsanr mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Irsaqleqlav-or, garkawv heu-anr noeqtaq-awq. Taqngaer. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav laer aer nar, Miqyaer yaqgeuf-awr Miqyaer-anr ghoe-eu, Miqyaer-anr jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf, Irsaqleqlav tsawrhaq yawshuif pyeuflar-euq mae. Miqyaer aer-eu, Nawr ngaq-euq zaqkhav pyeuf-eu garkawv-anr taqngaer. Ngaq-euq zaqkhav bigeuf-eu laer ngaq nae nawq-anr bae-euq ma. Ngar nawq-anr tiqjawr-iq maqbyaerdzae. Ngar nawq-anr mqdmr lawq-ir-eu lof-aer, nawq-euq iqbax-anr shivshawr ghaq-euq ma. Ngar jawrgar ghoflar-awq. Ngar nawq-anr kakhof-eu ghaq ma laer Sanqpaq Miqyaer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr bae-awr bidaef bijawr laf-euq heu-aq, gardanr maqtsoeq gar bae-awr bijawr laf-euq maqngeur-a. Yawqghaq navluf-anr khavbaev dar mae. Aqyawf-euq gar bimr-eu laer Miqyaer aqdui-anr baenaeq laf-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 139 yawnyir 13, 16 lafkhoer, sanqpaq Daqbir heulof-aer aertaq-euq mae. Ngaq-euq ghawrmawr keuka dawqtawvluf nawqnae bae-awr, ngaqma-euq uqma lafkhoer ghovtsof naeqlaf-euq mae. Nawq-anr guv paq-aer ghae-eu mirnae, ngar nawq-anr jaceuq-eu ma. Nawqnae kharmr kharshar-euq yawqjeq navluf yanqdui dui ler paq-aer ghae-awr, nuima lafkhoer maqngaer le coer nya. Ngaq-euq shaqyoeq saqlaq bymq dovlar-awr, ngaqma-euq uqma lafkhoer yawmuiq paq-aer tsofdawq ler-awr, ciqcurni huiqlar ghanrlar luf ngae nae ngar khoergar ur-eu nawr siqnya luf mae. Ngar maqdaef dovle minav-aer nae nawr ngaq-anr siqnya mae. Nawr arnan aryamq-anr maqbae minav-aer nae, ngar armyav nan armyav khof yadaef yajawr-eu laer dawqtawvluf khawf, nawq-euq sanqbof lafkhoer nawqnae bofanr taq ghaq-eu mae. Miqyaer-or, ngar nawq-euq nuima nuinoeq povmawr-eu gharduq arnavni yashaq-eu nga. Ngar nawq-euq nuinoeq arnavni kuf arnavni byan-eu nga. Ngar nawq-euq nuinoeq-anr guihaw nar, karshuif myav maqtser myaq gar yamawr taef-a laer, sanqpaq Daqbir Miqyaer-anr jaceuq-awr car-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nawq-anr aqjeq mirnae saev-awr geuf-eu nga. Guiqlanq saflar paw-euq lafsawq bifnaeq laf-eu mae. Sharnoeq sharsawr nya-eu nuinoeq nuima bifnaeq laf-eu mae. Miqyaer Kalizaq yawqghaq navluf-anr Miqyaer-euq gar mrni lafsawq bifnaeq laf-eu mae. Miqyaer Kalizaq deuq-anr bif-eu lafsawq tiqghaq-anr tiqjeq bif-awr gar bimr-euq mae. Lormav yawhuiq 12 yawnyir 4 hawr-eu 8 lafkhoer aer-eu mae. Aqdui-euq ghawrmawr arsaer ghawqmyani tsof-eu mae. Aerkhawf, ghawrmawr arsaer tiqsaer tiqsaer gar mr-eu maqdur-a. Yawqha gar yawqha tawqluf-eu mae. Aqdui khawf teugar dur mae. Tsawrhaq tiq ghaq tiqjeq, tiqjeuq tiqca pyeuf khawf, Yeqsur Kali lafkhoer jawr nar, Yeqsur Kali lafkhoer-euq arsaer tiq ghaq tiqsaer pyeufluf-awr, tiq ghaq tirghaq tsofdawq taqluf ma. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer nae tiq ghaq tirghaq-anr biflaf-euq guiqlanq aqdui yataq-euq maqdur ler-eu lof-aer, tiq ghaq tirghaq nae yataq-euq maqdur ler-eu lafsawq kharya taq-euq lof-aer aqdui ya ymq mae. Tiq ghaq nar, guiqlanq dawqmaeq-eu lafsawq ya-euq mae. Laejae-awr maeq-awq. Tiq ghaq nar, jan-eu armur-euq gharduq gar mr-eu lafsawq ya-euq mae. Laejae-awr mr-awq. Tiq ghaq nar, maeq-eu tsov-eu lafsawq ya-euq mae. Laejae-awr maeq-awq. Tiq ghaq nar, aqcawq-anr ghaq bifnya-eu lafsawq ya-euq mae. Laejae-awr bif-awq. Tiq ghaq nar, aqcawq-anr bifnaeq damqnaeq-eu lafsawq ya-euq mae. Laejae-awr damqnaeq bifnaeq-awq. Tiq ghaq nar, aqyuif aqtsu geufnya ni lafsawq ya-euq mae. Laejae-awr geuf-awq. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer aqdui-anr baetaq-euq Kali-euq lafkhoer tiq ghaq tiqdanr bidov lerni, tiq ghaq tiqjeq bimr-awr, bihuiq bimanr larni, Miqyaer yawqghaq navluf-anr myawq mr yar ngaeq tiq ghaq-anr tiq ngaeq biftaq-euq mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 12 yawnyir 1 lafkhoer aer-eu, saflar paw-euq lafsawq deuq-euq garkawv nawmaf siqnya larni ngar mawf mir-a laer Pawrluv aer-eu mae. 2 Gawrliqtu yawhuiq 4 yawnyir 8, 15 lafkhoer, ngar-aq, Miqyaer-euq tsawrhaq deuq lafkhoer aqcawq taf-aer nyir teq dzaeq-eu ghaq ma laer Pawrluv aer-eu mae. Aerkhawf, maqaer jir coer gar keuvni byandui kufdui dui-eu Kali-euq guiqlanq garkawv aqcawq tsawrjeuq-anr maeq-eu ghaq bigeuf laf-euq mae. Khoer-aq, Miqyaer nae laeqhmq taq-euq yaftaq-eu jeq-anr tsawrhaq dawqtawvluf-anr bimawr-eu gharduq mae. Dawqtawvluf-anr bae-euq Miqyaer-aq, aqyawf nae yaftaq-eu jeq-anr arhu banae iqnan keuvni daeqkaq taq-euq mae. Khoerlof-aer daeqkaq taq-euq khoer-aq, nymq mr-euq aryamq-anr Kalizaq armur-anr ghoe-eu lafkhoer, mq khoertav uvlanr luf-eu mqtav ghaqkhaer deuq hawr-eu baoq jav-eu deuq-anr, Miqyaer-euq yaqsiq tsawrganr ghawqmya jeq bisiq bimawr-eu gharduq pyeuf-eu mae. Miqyaer khoerlof-aer mr-eu khoer-aq, aqyawf nae mqmaq maqbyav zarzir noeqcaev taq-eu jeq pyeuf-awr, aqdui-euq Sanqpaq Yeqsur Kali lafkhoer byanlar-eu jeq pyeuf-eu mae. Kali-euq lafkhoer hawr-eu aqyawf-anr jan-eu lafkhoer, aqdui nuima zifdan ni taq-awr, Miqyaer jawrgar khaqduq ni le ur peuq-eu ma. Khoermirnae, nuima taqbaq marmar ni ya aer nar, nawmaf dawqtawvluf khawf ngar lof-aer bipyeuf mawf mir-a. Aerkhawf, Miqyaer nae biflaf-euq lafsawq tiq ghaq tiqjeq yataq-eu mae laer Pawrluv aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, lafsawq heudeuq-aq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu deuq maqya nya-a. Lafsawq heudeuq-aq, tiqjeqpaq baqdanae ya-awr, yawqha khargeuf mawf-eu jeq tsergeuf nya-eu khawf maqngeur-a. Miqyaer-euq Yawsanr nae Kali-anr bif-eu lafsawq-aq, aqcawq-euq gharduq gardanr tsoeqni tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bif-eu mae. Lafsawq ya-eu tiq ghaq tiqjeq beugar khawf, Miqyaer tiq ghaq nae taef-aer bif-eu mae. 1 Gawrliqtu yawhuiq 2 yawnyir 14 lafkhoer aer-eu, Miqyaer-euq Yawsanr maqya-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, Miqyaer-euq Yawsanr nae bif-eu jeq-anr maqya nya-a. Teu-aq, saflar paw taf-eu jeq pyeuf-eu mae. Aqdui yawqghaq navluf aqcawq-anr maqdur-eu lafsawq yataq-euq ma. Khoer-aq, yawqha-anr khargeur-eu lof-aer Kali nae biflaf-euq mae. Aerkhawf, khoerdeuq dawqtawvluf-anr mrnya ni janr-eu ghaq Miqyaer-euq Yawsanr mae. Aqyawf nae nuima khartsaq-eu lof-aer, tsawrhaq aqyawf ghaq aqyawf-anr beugar-eu lafsawq aqyawf bif-eu mae. Tsawrhaq dawqtawvluf-anr gardanr bicoeq ler-eu gharduq, Miqyaer Yawsanr tsawrhaq dawqtawvluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq byacaevni bif-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-euq gar ghawqmya jeq beugar-eu javmae. Aerkhawf, Sanqpaq Miqyaer tiq ghaq-euq gharduq mr-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nyiq jeq tiqjeq-aq, sharnoeq sharsawr nya-eu nuinoeq nuidur nuima biflaf-eu-aq, heulof-aer mae. Tsawrhaqzaq tiq ghaq yawqha-euq nuima aq jov-aer mar-iq, aqyawf khawf khoerlof-aer mae. Jaceuq-eu sanqbof 34 yawnyir 7 lafkhoer aer-eu, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu deuq-euq tiqjawq, mqtav ghaqkhaer lofpir le-awr, guvgav lafkhoer kakhof-eu mae. Sanqpaq Miqyaer muiqdui dui-eu yawmuiq paq-aer pyaevtser duq-awq. Aqyawf-anr tanqsar ler-eu deuq laqkhaq caer-eu jeq of-eu mae. Yawf-euq tsawrmuiq tsawrjaq deuq-or, Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-awq. Yawf-anr khar yeu-eu tsawrhaq deuq khar loq-eu jeq byan khar taef-a. Arlaq jaqshir maef gar keuv khawf, Sanqpaq Miqyaer-anr pov-eu deuq yawmuiq tiqjeq-iq maqjur-a. Dawqdaq yawhuiq 4 yawnyir 23 lafkhoer aer-eu, daefjeq daefkawv nuima-anr nae dovle-euq mirnae, nuima-anr noeq-awr yawdaef daef-awq. Maqtsaq dawq taqtmr, maqdawr-eu dawq taqngaeq. Nawq-euq myavnuiv maeqhu paw dawrcoeni haw-awq. Shafdawr-eu jeq-anr uqduq taq ciqceuq. Nawr aqjeq mr-eu laer kharmr-eu jeq garkawv yawmuiq-aer kawvduq taq-awr mr-awq. Nawq nae kharmr-euq jeq guiqlanq baw taef-a. Garma gar-or gartaf kuirtof taq ciq-anr, yawhaiq jeq-anr yanr-awr Can-awq, gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, ircuf-anr cu haw nar, yawqha-euq myavpyawq navmaer aqjox-aer ghae-eu siqduq mawrduq lar-eu mae. Teugar durni, yawqha-euq nuima-anr cu haw nar, yawqhar yawqha yamawr-eu mae. Miqyaer-euq gar mr-eu nuima-anr nae dovlar-eu jeq yabi pyeuf mae. Dawqdaq yawhuiq 27 yawnyir 19 lafkhoer teulof-aer aertaq-euq mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 12 yawnyir 20 lafkhoer, Saqmeuqlav Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Nawmaf taqguv, nawmaf yawlaeq jeq mr ghaq taq-euq khawf, nawmaf Sanqpaq Miqyaer-anr maqpar byaerdzaeni, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf aqyawf-euq gar mr-awq. Maqngeur-eu Miqyaer, maqdaef-eu Miqyaer maeqnan taqpar caw tae. Khoerdeuq-aq, gardanr maqtsoeq-eu miqyaer deuq mae. Nawmaf-anr maqka khof nya-a. Tiqjeq-iq maqcawba nya-a. Aqdui-euq Sanqpaq Miqyaer-aq, nafdui dui-eu sarjax dzaqtaq-awr, nawmaf-anr aqyawf-euq tsawrjeuq bipyeuf lar ma laer noeqcaev taq-euq mirnae, aqyawf nawmaf-anr maqbyaerdzae naeqlaf-a. Nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq dawq-anr hageuf-awr, sarjax yif-eu lafkhoer aqyawf-euq gar mr-awq. Aqyawf nae nawmaf-euq gharduq mr-eu huiq-eu gardeuq-anr noeqkeuv-awq. Nawmaf maqnoeq pov maqnoeq parni maqdaef-eu Miqyaer mawrkanr-anr uqduq partanq-awr, nawmaf iqbax mr davlef nar, nawmaf khawf nawmaf-euq sanqpaq khawf yaluf yaser taef-a laer, Saqmeuqlav Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Lormav yawhuiq 1 yawnyir 9 lafkhoer Pawrluv aer-eu, Ngar nawmaf-euq gharduq aqmyanluf guiqlanq sharluf gar, ngaq-euq Miqyaer siqduq luf mae. Ngar-aq, nuima lafkhoer keuvni aqyawf-euq gharduq mr-awr, aqyawf-euq zaqyo-euq garkawv laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeqluf ma. Pawrluv heulof-aer aer-eu mae. Aqcawq yamawrni taef-aer mr-eu shar-eu khawr-eu, tsawrhaq nuikhanr shirni taef-aer mr-eu shar-eu jeq taqbi pyeuf-eu. Kali-euq zaqkhav pyeuf-eu mirnae, nuima ghawrmawr keuv-eu lafkhoer, Miqyaer nuima tsaqni mr-awq shar-awq. Dawqmaeq yawhuiq 11 yawnyir 13 lafkhoer aer-eu, Iqnan ngar nawmaf-anr bif-eu yanrdawq khofdawq deuq-anr narhaq geuf-awq. Nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr gaq-awr, nawmaf-euq nuima ghawrmawr dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-euq gar mr-awq laer, Irsaqleqlav tsawrjeuq deuq-anr dawqmaeq dawqtsov tsovnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq-eu deuq noeqtaq ma laq? Aqdui-anr aqjeq dar la? Miqyaer-euq kuirlaf zaqkhav yageuf mae. Miqyaer aqdui-anr bae-euq-aq, aqjeq laer noeqtmq-anr bae-euq la? Yawqnan navluf yawqha-euq nuinoeq nuilov bigeuf bigeuf-aer, yawqha kharmr kharshar mawf-eu jeq mrmr-aer bimr-eu laer baetaq-euq taq laq? Nawr miqzaq sheuq-awr zaq jawrle nar, nawq-euq zaq khoerghaq aqyawf-euq nuinoeq bigeuf-eu laer bijawr le te laq? Maqngeur nar, aqda aqma aerdawq yabi narhaq-a laq? Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer khawf teulof-aer dur mae. Aqyawf nae baetaq-euq tsawrhaqzaq yawqghaq navluf, aqbur aqli aqda aqma aqpiq aqbawr maqaer, yawqghaq navluf-anr aqyawf-euq gar tiq ghaq tiqjeq bimr ni gar biftaq-euq mae. Myawq mr yarngaeq biftaq-euq mae. Aerkhawf, tsawrhaqzaq ghawqmyani Miqyaer-anr maqpov, Miqyaer-anr uqduq maqtanq ni, Miqyaer nuikhanr maqshir-eu jeq, Miqyaer nuima maqtsaq-eu jeq taef-aer povpov-aer daefluf jawrluf mae. Ngar aqjeq mirnae daef-eu nya. Ngar aqjox-aer daef-eu nya. Aqsurghaq baqdanae ngar heulof-aer daef-eu nya. Ngar heulof-aer taef-aer daef daef-aer daeflef-eu maeqhu paw ngaq-euq gharduq aqjeq noeqtmq dmq jav ta. Maeqhu paw aqjeq keuvle ta. Ngaq-euq zir armyanni-aq, ngar shir nar aqjox-aer yapyeuf-eu, heu zir taef-aer daef-awr jir mae laq? Maqngeur nar, aqkar karzir par jav-a siq laq laer maqshar noeq khawfni, pyurshuir-anr taef-aer uqduq tanq-awr khawtsov taq-euq tsawrhaqzaq ghawqmyani jawr-eu heu-aq, tiqjeq-iq gardanr maqtsoeq-a. Aqyuif aqnyir deuq-or, Pyur jav-awr nae taef-aer daefnya-eu maqngeur-a. Miqyaer-euq dawq baqdanae taef-aer daefnya-eu mae. Jaq-eu dawr-eu jav-eu mirnae yadaef-eu maqngeur-a. Daef-eu mirnae yajaq-eu taefmae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, nawr shirtaq-euq ghawrmawr-anr bidzaq hawsher. Jaqnya mae lor. Maqjaq maqdawr nya, pyur maqymq nya-a. Teubaqda nae yawdaef daef-eu lafkhoer Miqyaer-anr pov-awr, Miqyaer nae bimr laf-eu gar mr-awq. Miqyaer nae nawq-anr lafsawq kharbif laf-eu jeq nae Miqyaer gar mr-awq. Tsawrhaq yawqghaq navluf-anr tiq ghaq-anr tiqjeq jaq pawnae tiqdanr bidov-eu mae. Saflar paw huiqlar manrlar nyani, yawqha khar siq khar nya-eu, yawqha kharmr nya-eu jeq nae Miqyaer gar yamr mae de. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.